Tapi kok gadang sadonyo upah tu kini itulah, kini itulah. Nak buliah sonang dalam hati, nak yang kaduo tabiang di sisiak. Ah, ambo agiah tambah duo lai. Ah, badamailah kito. Dek uang pangka kiro bapo kiro-kiro? Mulonyo jalo diserakkan Angku Kari Abdul Munaf. Mulonyo kato diserakkan, disusun jari mamohon maaf. Luruih jalan ka Batusangka, basimpang tigo Terminal Jati, ambiak ka kida ka Padang Panjang. Kok ado kami salah jo jangga, usah disimpan di dalam hati, buang sajo jauah-jauah ka balakang. Siriah lai, pinang lai, sodah digambih dicarano. Kasiah lai, sayang lai, dunsanak. Di lintang buah bakucikak ko kito basuo. Coga lado leh. Ado setan, ado hantu, ado apo ko nang? Ko bungo apo tu? Ah, ko sarok tak ado bapanggang-panggang lah lambek. Ha, deh, rancak lah bungo ko mah. Ha. Oi, apo nak bacari? Ko mancaliak bungo ko, ha. Lain nampak, ha. Bangkik, mak nampak den mah. Ha, ko nan lado setan, ha. Ayo, lado setan. Ko lado setan jadi hantu ko sok ge. Oi. Kawan ambo cek pembek kambiu lah, pado mambali bungo kojo pembek kambiu, dak ado kojo lain pado tu. Pek lah ni kate ko ah. Itu ya. Yo. Apo kojo namo re? Kojo re rancak nak kito puji. Dalam keranjang ambo duduak mai, Puak. Yo, duduaklah situ. Ko bauak muko, eh? Ah, bauak muko. Bauak gadang balakang. Jadi ambo kan jadi maambiak kambiu kini mai tu. Ayo. Lah. Ah. Ah, iko tomak lah dek aia nan idaknyo, ah. Ya. Ah, kok ado aia, ka sagodang apo lah tomak, eh, ha. Ah. Oh, pinang apo? Pinang dacak mah. Karambiu lai banyak masak tu. Tapi urang maambiak karambiu, dak ado, kok ado, kok potang lalu tu pagi tadi lai kan dibaok ka balai. Oi! Baru lah kuari dak mananti-nanti tu kan bawak maambiak kambiu. Karambiu ha lah masak-masak. Ko batang kambiu etek, ko ambiak etek. Barapo ado ni nak masak ni? Ko rencana ko potang lalu lah ni dibaok ka balai kini. Ai, ya. Kami ko kini sampai manambang botek. Nah, tu nak potang ko. Jadi, apo batang nak diambiak? Banyak nanti lah tu. Ampek batang lah. Ampek batang. Iyo, awak ko ka balai. Dah, gai deh. Sorang lah ka kami. Ya. Kok kami ambiak nu mudo ngak ciek wak poraknyo, Tek? Dak ado kok. Etong ni pokok ni. Ah, tu ayo dah. Nah, kami ambiak lah, Tek. Copek, Tek, baliak ko. Kami ambiak dulu. Ya. Iyo. Elok ke nyak, Mak? Tolong palungguan tabek ko. Aduh. Elok le dah, apo kami palungguan tabek ko, Mak. Yo. Beko. Wawok ko tasuliang beko mah. Rumah dak ado siko dah. Awak ni ka mati dek wawok apo mah. Tasapik kaki wawok tu mah. Mano karambia etek tu? Lai ya, ma cubo maran nama. Lai. Dak, ko awak dek tasababok di apo dek tadi, Tek? Tadi lah mangecek-ngecek bungo sawok lah buah dek awak deh. Eh, ancak dibawa. Dari situ je nyak kenyo. Ancak dibawa. Ancak dibawa ka tapiak tu. Mano karambia etek deh, Tek? Ayo, tu dia. Ang kan dulu, Den. Ah, ambo babalai. Eh, cubo lo bawok deh, dak tolok bawok deh, wak den lah manjek wo. Ah, balai lah Tek lu. Ai, ko karambia, Mak. Oh, lain doh pado apo-apo nan dulu ko mah, eh. Bapupuak karambia patuik sagodang-sagodang. Apo buahnyo? Iyo, bagi pupuak cak ayam. Iyo. Ado urang coklat ado bagi pupuak. Kini, karambia ni karambia, eh. Awak apo, karamak bagi tadi lu, apo karamak manjek teh? Bawok tu lah, cubo ke dak tolok tu bawok, ambo manjek teh, ambo. Teh, manjek teh. Eh, pilih nan tuo miang, nan mudo jangan jatuahan. Ayo, bulek, ka sakik nan sakik, jangan, jangan. Ah, jangan monong dong. Lah nasi lah tigo capa tadi. Bagi lo tolu. Basiansu-siansu jangan deh. Ha. Ko dek ko. Ko dek ko, ha. Dek ko. Dek. Ha, kenyak, kenyak. Jangan pio lo turu. Ha, tu, ha. Nyak, liak. Ha. Ko ganang, dek ko ganang. Kanan tolong kate dek. Ai, ya. Ha. Ambo tahu lah turu kan ciek. Ha. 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 Eh, ponek lo. Mamanjek sajongka ponek lo. Eh, mang ja. Ah. Ambiak ciek tu, Rang. Ambiak. Kono ko dondong, eh, Mak. Ah, ko dak banso awak makan ko doh, Mak. Tak saketek. Apo, anu, anu, anu. Toki sampai gang ah. Ledak dek kampa, wawok, oh. Dak tolok makan nasi, dek. Roti lah balian, eh. Agiah roti, agiah andak kuku lima, dak. Ha, dak tolok dek rumah, ha. Tandan ni sosak kan etek ko, mah. Ha. Etek ko ndak pendek nyo, tapi kan tu sosak. Ha, bagi dek apo agaknyo, yo. Lai pagak lo nan kayu. Alah, apo tayang? Nah, ko. Yo, pendekar senyum bulak deh. Ko pendekar senyum bulak deh, ndak nyo. Lah, ko nai den ko ngilak. Ini ko mano karambia? Ko dak dapek 3.000 ciek ka ado, Mak. Lah, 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 lah. Ayam tajun nang. Nah, tu ah, batua ati, Tek. Jan salah luang ka kaki den. Eh, kiek nyang. Eh, yo banyak nan tuo daripado nan mudo, eh, Mak. Iyo. Dak saketek karambia tu. Eh, dak ado nan nampo karambia etek ko tu, eh. Dak. Wah. Ancak pertumbuhan, eh. Kubak karambia ampo. Dikubak bulu babulu je nyo, dak? Yo. Ah, sayang ka nan tuo, jojok ka nan dahulu je dak tu. Yo. Eh, lain lo karambia etek ko mah. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lah sudah maambiak karambia ni? Eh, ko lah sudah, sadang kumpul, Tek. Ih. Sado ko nah? Ya, sado tu, sado tu nyo, Tek. Ko, bagi. Bapiliah nan godang-godang aja, nan tingga nan kenek-kenek ele nah. Ha, nan masak-masak lo le tingga, nan kuniang-kuniang lah bi baambiak. Kalau kok godang tu buat karambia etek dak lo, sagodang pangka dak dah. Eh, tu lah kan joleh je nan di ko urang ko dek meleset, payah. Lah dek apo tu etek? Ko tu lah nan biaso je. Lah luar tu ayu. Lah luar tu ayu. Ko ha, tu bak po? Kalau dek mintak tolong si Roman ko kan, ha, tu lah batinggan Roman ko karambia nan ko. Ni bak po etek dek ko lah, lah basoran elok-elok namo di siko. Waalaikumsalam. Salam. Oh, Sutan Mudo. Kalau nasi jorek duo karambia biaso, Tek. Itulah je Sutan Mudo. Eh? Awak mintak tolong maambiak karambia. Ah, tu? Sudah tu awak pai ka balai tadi, satolong balungguak dinyo. Aku karambia. Dipiliah lah karambia upa nan rancak nan kuniang-kuniang caliak Sutan Mudo, ha. Nan masak-masak lah tingga di awak dek. Nan kenek-kenek bala. Kalau lah masak kan tu kenek isi lah dia. Lisuik yo. Iyo. Luruihlah jalan ka Lintau Buo, basimpang jalan ka Tanjuang Talang, basimpang jalan ka Tanjuang Talang. Indak disangko kito basuo, basuo kito di ari patang, basuo kito di ari patang. Yo nan taragak Gunuang Pataman, yo nan Marapi tagak manjago, yo nan Marapi tagak manjago. Jikok taragak usah bapasan, di dalam mimpi kito basuo, di dalam mimpi kito basuo. Samo-samo dalam puaso, pulang manambang lah dari duo, pulang manambang lah dari duo. Samo-samo lalu ambo, antah kolembang dalam karupo, antah kolembang dalam karupo. Luruihnyo jalan ka Lintau Buo, basimpang jalan ka Saruaso, basimpang jalan ka Saruaso. Usahlah amak, oi salah sangko, mungkin lenggangnyo, oi nan sarupo, mungkin lenggangnyo, oi nan sarupo. Batulah sangka balantai batu, paraklah juo lagu basilang, paraklah juo lagu basilang. Kunun dek bapa lain dek laju, antah dek laki babatang pisang, antah dek laki babatang pisang. Indak diaso sirigo Tantulah buliah manumpang mandi, tantulah buliah manumpang mandi. Jikok lai ado umua samo panjang, isuak lai kito basuo lai, isuak lai kito basuo lai. Kalau karambia etek ko biaso tigo sajorek, Tek. Iyo. Ini duo kami buek. Jadi, ko nan gadang-gadang tu yo, iyo, upahnyo. Iyo, nan rancak-rancak kuniang. Dak dek rancak ko. Kalau urang bauak ke. Tapi ko saran di ambo, yo. Ha. Kalau lah nyo agiah kepercayaan di urang, dipacik kepercayaan tu mak jam sate. Yo. Ah, jan jam tandak do urang di rumah ko mak Maran. Ah, mak jam sate lah tabaok-baok lah dek mak Maran. Joleh. Inyo lele bau sege patang. Yo, satu duo kilo ampek kalau kami jalan bawok kini. Ha, bitu lo dek caro dak. Kambing maenyo, Sutan. Oh, kambing mae kini. Dek mae mangko. Kambing sajorek kini. Ya. Yo. Yo, kalau sagadang ko lah, yo, Sutan dak 5.000. Yo kan batangnyo lain-lain, mak jam sati. Iyo. Kan nan batang ten kenek-kenek buah. Iyo, iyo, iyo. Tapi kok gadang sadonyo upah tu ndak lo. Kini bitulah, kini bitulah. Nak buliah sonang dalam ati, nak yang kaduo tabiang di sisiak. Ha, ambo agiah tambah duo lai. Ha, badamai lah kito. Iyo. Adek urang pangkang kiro bapo kiro-kiro? Dah mau badamai, damai. Iyo. Yo, kami ko dek biaso dek kami dek banyak nan kocik-kocik. Heeh. Samo godang satu. Kalau bitu dak dapek oke lah di. Iyo lagi kan datang kalau urang dak di rumah, kalau urang lah manyorah, iyo ambiak lo lah kepercayaan. Dipacik kepercayaan. Ah, iyo. Ha, lagi kan datang mak jan. Yo ndak di siko, urang duduak di mano-mano kayak. Iyo, iyo, iyo. Kadang pai lo ka subalah den kan. Yo kan, biasonyo dek kan kadang dak samo godang. Yo. Mano karambia ka samo godang, ah. Yo lah, lain tampang. Sabatang ko biaso. Maklum lah urang tuo-tuo dulu nak tantu nan gadang, nan pokok lah tanam lah. Yo, yo. Ha. Ah, yo, bitu lah. Ha. Yo. Mau bakarilan. Ah, lo tadi gak. Ah. Kecek angku wan atek tu, so kami dak keko suak lai. Iyo, iyo. Yo, bitu nanti. Barakat dak, ah? Buat lah, Mak, ambil. Baliak lah. Lah, ambo taruih lah karajo ambo di palak dah lu, ah. Ha, cil lah. Lah, rasoki kan di. Duduak, Mak. Dikit duduak. Beko jan tarasuak lo ka ambi dulu. Apo mau bagian dulu, Mak? Yo. Kambiu. Ha. Togak lah, Mak, dah duduak samo je jo. Apo, Mak, Mak? Ciek, ciek. Ha. Eh. Tu ha, model tu, pa. Pailah sakorek ari, dapek karambia ciek, bak apo lo no? Apo lo, Mes? Banyak dek tukang bawok pado dek urang tukang apo, mah, iyo? Eh, iyo. Bak apo dek sampai model ko bana? Iyo, model tu. Agiah lah agak 15 jorek ka ambo. Ha, nak ka mambawo 15 jorek tu. Yo, Mak. Tapi suak tingga siko, suak dijua ka ambo suak lagi ti suak. Ah, betul. Ah. Ah, tu kalau joleh. Ah. Amak. Dia 10 datang. Jam 10 amak datang suak. Ka ateh? Yo, ka ateh. Ayo. Ka sasalong dongok tu iko suak. Ah, tu, kok sudah tu, kok apo, kok, cari pakai nasi ka sanamo tan, ah. Dak kere, suak ka ateh ambo suak. Jalo dak lai ado di siko. Oh, bek tu. Ah. Alih ado panyungku ka ambiak mak ah. Eh, lai. Alah, jauah. Ni apo, Bu? Jauah. Mano balatak no panyungku ka ambiak mak ah? Eh. Ko dicaliak tuo kok mudo ko namo, ko jan tabuah ka ambiak mudo ko. Ko amak bari ambo, ko jo ka ambiak apo, ko ka ambiak dak lo mamasak mudo mancimpu lo. Carilah, copek, Tek. Ko lah apo ari mah. Ko ha, ka ambiak lai gonok. Ti awak dibari ciek, bak apo lo tukang bawok. Ni tukang bawok nyo ni. Awak ka ambiak lagi ciek. Tapi bakawan inyo lah sakuari-ari. Andeh kapandian eh. Eh, ko agak borek. Salah bauak maambiak bapo. Oh, bauak baraja agaknyo lah. Ko ado nan mudo duo. Ha. Eh, tukang bauak bapo, bauak baru agaknyo. Dak samo karambia dek deh. Ado nan tuo, ado nan mudo. Kampiun diambiak dek bauak agak mah. Bagi lo lado setan. Eh, ambo bunyi kubung gamak bauak ambo rek ando tu. Ka bagi lo lah. Nak dia balik-balik, sakik mak eh. Karambia ko. Dak karambia apo? Apo bauak maambiak ado nan mudo ke? Eh, iyo nyo mah sangajo lagi. Eh. Dari bauak. Dari apo lah dia mah? Eh. Lah, dia kan bauak dek tu ni. Lah. Jan ka tolok ka. Jan ka tolok karambia dek leh. Ha. Oh, iyolah. Ha. Kang boh. Ini kapal tolok itu loh. Oh, itu cakep. Jan nampak lo nak dulu minum. Iko iyo lah, weh. Lai ka nasehat dak? Eh, iyo ndak sehat, Mak. Ah, tu ha. Kalau nasehat, ah, turuiklah para kecek datuak. Bagi bungo rampai lo kan. Iyo ndak, nak, iyo nasehat. Ah. So kan yang selo. Iyo angek tek, Mak. Angek tek, eh? Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Tak sakonyek-konyek kambang Mustafa, mongontak konyek-konyek bisik sadang tumbuang. Puah! Eh, iyo. Itu lah. Itu jo. Ah, oguh kali, ilang sakik kali deh. Ah. Ade, ade, ade. Mandukun-dukun. Eh, dak. Urang situ. Dak dek mandukun. Dak dek mandukun, dak. Kayaknyo kok mandukun urang bobek deh. Gilo. Ah, jadi, bobek kan boleh ado ancuran, eh. Kini zaman dak ado main itu-itu. Ah, tambah lah cerek lu. Tambah cerek lu. Apo kok andak aia tayik tu capik gali dak itu. Batuo-tuo ka awak. Kini mandukun-dukun je. Ah, tu ah. Sampai aguik minum ah, ya, harus aguik. Ah, ko lagu dibingkiskan untuak dunsanak-dunsanak ambo. Nan partamo, Pak Ngaji, ai Pak Ngaji beserta keluarga. Ha, tolong jan sampai pindah, tonton taruih channel Marolin nangko. Ha, untuak kakak ambo yang banamo Lismayanti, pokoknyo kasadonyo lah. Sanak parantauan. Sanak parantauan. Di mano barado lah. Di mano barado. Tontonlah iko. Tontonlah di channel Marolin. Ha, tu. Marolin Production. Production. Panjang tasiun di Pariaman, ombak badabuih di muaro. Sadang lamak kito antikan, ukua jo jangko nan lah tibo. Lintau Buo basimpang tigo, andak manjalang ka Koto Panjang. Niaik di hati ndak balamo-lamo, tapi di ari kini lah patang. Ciek lai. Nan basiang di kandang dalam, nan baranjak ka balai-balai. Hari patang jaweklah salam, tandonyo badan kito bacarai.